expliquer comment faire ça. Ça, c'est des boulons qui t'ont cassé. Sont été cassés. Donc, j'ai finalement trouvé des boulons. Tout le monde me dit je ne trouve pas. J'ai trouvé deux boulons. Et c'est juste, hein. Et là, un petit peu plus long que normal en plus. Mais bon, pas grave. On va trouver une solution pour ça. Pour la première chose, c'est contre son saloperie. Pas mal cela, hein. Parce que le boulon normal, ça visse comme ça, et ça visse de remonter, ça visse en ça, et ça, c'est comme ça, il visse. N'importe quoi. Bon, pas grave. Ah là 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 là, histoire de fou. Bon, maintenant, je t'explique comment faire. Donc, ces boulons-là, ils sont là que tu dois visser. Bon, je vais t'expliquer comment. Donc, comme tu vas attacher, on va commencer dans le contresens, comme ça c'est mieux. Des boulons à 16, à 17, et tu cires comme ça pour monter. Pour desserrer, tu vas aller dans l'autre sens. Et donc, moi, je suis vieux mécanique, et j'ai un bar de 1 mètre. C'est pas pour bagarrer ou protection comme des cons en bleu dit un jour. Ah, tu as un bar dans la voiture. C'était pour déboulonner des boulons. Donc, j'ai utilisé ça avec un 17, où il est le 17. Et con de chien. Donc, j'ai ma 17. Et pour la même chose, pour diviser, visser c'est comme ça. Et diviser, c'est dans les autres sens. Ok, dans ce sens-là. Et tu bloques en dévissant, comme ça, avec ton long bar. Et voilà. Et tu peux dévisser avec ton long tube. Et la même chose pour remonter. Sauf c'est dans l'autre sens. C'est déjà fait. Ah oui, je dois serrer ça un petit peu plus. Hein? Oui, je vois il est pas assez serré. Donc je dois serrer ce boulon-là. Et là, j'ai fait avec un tournevis. Tu vois? Et tu dois serrer que n'est pas jeu. Mais il a encore serré de plus, je vais faire tout à l'heure. Bon. Tu tires comme... Ah! Ok. Et vérifier c'est pas trop serré. C'est quoi ça, l'histoire? Ah, merde. Ouais, je sais où il est. C'est ce saloperie boulon. On va fixer ce salaud en une minute. Donc, une fois il est serré, bien en place, pas trop serré. Ah, fuck. On va fixer ça. Après, tu vas remettre ça en place. Ça, c'est avec le sapin. Tu remets ça, les fermetures en place. Il y a 3 boulons qui allaient dedans. Après, tu as ça que tu montes. Après, tu as une clé. Saloperie clé, Lou, saloperie clé. Ah. Tu mets ça en place. Tu vois, tu dois réaligner ça. Et tu as ces boulons-là. Et tu as un Allen, mais je ne sais pas quelle taille d'Allen. Comme j'ai beaucoup d'Allen. Et tu visses tes boulons. Après, tu mets ça. Et maintenant, il est de ça, là. Je vais être obligé de nettoyer. Oh là là. Ça s'appelle sur un arbre. Et après, tu mets tes clés. Et une fois les clés en place, avant que les clés, tu vas mettre ça en place, le chapeau, et tu vas boulonner. Et c'est fini. C'est vraiment simple. Bon, c'est un peu de temps. Un mécanique pourrait faire en 30 minutes. Moi, un vieux mécanique, ça fait en 1 heure parce que j'ai des chiens qui m'embêtent, des chiens qui cherchent des nourritures, les mouches qui sont là, les coqs qui sont en train de chercher des nourritures, tout le monde. Hein? Bon, maintenant, je vais démonter le frein.